Malɛ. Malɛ. Mal yɛn. Gua kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bä kɔn lat ca̱dɛ. Miss Adier, malɛ. Bä kɔn lat ca̱dɛ, ca̱dɛ bä lat kɔn ɛ ca̱dɛ kɛ kui̱ diit mi cɔal i̱ Jak Kɔrial. Jak Kɔrial, jɛn cɛ jiɛn cɛ rɔɔdɛ wä go̱o̱r ri̱ŋ. Ɛ mi cɛ ri̱ŋ cɛ jɛ gɔni. Cɛ ri̱ŋ, cɛ kɛp kɛ thokdɛ. Jɛn guɔmɛ cu kɔt wi̱i̱ jiaath, ci wi̱i̱ jiaath ɛn thɔŋ mi. Wan guɔmɛ ci buɔth ɛn kɛ lɔŋ, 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 lɔŋ. Ɛn wan. Ley cɔal wan. Wan ŋäcɛ? Wan ley mi pɛl pɛl, mi pɛl ɛlɔŋ. Wan go̱rɛ jɛ derɛ ri̱ŋ mɔ, derɛ jek kä Jak Kɔrial. Duŋni ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi jek ɛ jɛ. Kä ti wi̱i̱ jiaath. Jak Kɔk ti wi̱i̱ jiaath. Ɛn gua̱a̱th. Cɛ dee kɔt. Cɛ dee kui̱cɛ köt ɛ Jak Kɔk, wan kui̱cɛ köt. Kɛ jɛn ɛ ley mi tekɛ cɔŋ wan kui̱cɛ köt. Ɛn guɔmɔ, mi ci wan ɛ guic ɔ thilɛ gua̱a̱th bɛ jek ri̱ŋ. Ɛn liŋɛ? Cuɛ Jak Kɔk jiök ɛ. Yec. Ku ji̱n a di̱i̱t mi gɔaa mi tëëdi. Ɛn i̱ jɛn ji̱ la kuäär di̱i̱n diaal ɔ. Cɛ wee yec, ci Kuoth i̱ cak puc. Ɛ jɛn ji̱n kuäär di̱i̱n diaal. Cɛ jiök. Ɔ, tëëni cuŋkä. Liŋni ca̱a̱dɛ, ɛ? Ɛn guɔmɔ, mi ci di̱i̱t liŋ ɔ Jak Kɔk ca jiök yec, ɛn i̱ ji̱n la kuäär di̱i̱n diaal ɔ. Cɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ci wan nyɔk ɛ jiök nɛnɛ. Diɛw jɛn te jɔwdu. Ay, diɛw jɛ cɛɛt ɛn tämɛ kɛnɛ puɔ̱ny nɔmɔ. Diɛw jɛ ti̱i̱ kɛ jɔw mi bɛɛr. Gɔɔy pua̱ny nɔmɔ kɛnɛ jɔwdu wäkɛ kɛɛl ɛlɔ̱ŋ. Ɛn guɔk kɛ gua̱a̱th tɔt, cu Jak Kɔk. Cu pal ri̱ŋ pɛn. Kä cu wak. Kä. Cu wan cu kɛm ri̱ŋ. Kä jiɛn. Cɛ jiök ji̱n. Ci pɛl. Mi pɛli. Ci ri̱ŋdu nɛmɛ ci di pal pɛn. Cɛ jiök ɛ kui̱ ŋuani ɛn mɔ mi tekɛ ji̱. Ci wan ɔ jɔny ni du. Ɛ kui̱ ŋuani ɛn mɛ tekɛ ji̱. Ala wanɛ ley mi pɛl pɛl ɛlɔ̱ŋ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn go̱r kɔnɛ. Ji̱ raan cäŋ ca ji̱ pɛl kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ raan i̱ to̱o̱ i̱ gɔaa yi lɔ̱ŋ, ji̱ ram mi tëë nɛɛnɛ, cu nhɔk. Ni ti ŋuan, kɛ wan la go̱r ni jɛ ɣöö ji̱n ba min tekɛ ji̱ ba ka̱n, liŋi. Ba ka̱n raan, ko go̱rɛ jɛ to bɛ duni bɛ ka̱n jɛn bia duni mɔnɛ jɛ rɔɔd mɛ. Aiwa. Ɛn guɔmɔ, cu wan cu ri̱ŋ cu cam. Ji̱n mi, ji̱n Jak Kɔrial. Aiwa, ji̱n i̱ ci kɔn nɛnɛ nɛ. Ji̱n i̱ ci kɔn in kä bok. Ɛn i̱ ca mi gɔaa, ɛ? Kuan kä lar malɛ kɛ Nuɛr diaal tin liŋ ruacɛ mɛ. Malɛ, bye bye. Bye bye. Cuali di? Cuali Dier. Garɛ mɛ cuali Dier ni Kuoth. Cuali Dier Nyɛk. Wala ci jɛn? Cuali Dier Nyɛk. Cuali Dier ŋa? Cuali Dier Nyɛk. Kɛ Dier ŋa nyɔk? Kɛ Dier ŋa cäŋ nyɔk. Okay. Jɛn gatdä. Ɛn bia cat ni mɔ, bia jɛ cu lat gaat tiɛni. Ɛn ɣöö Jak Kɔrial ca jɛ pɛl ɛ wan, kɛ ɣöö wan tëë mi go̱o̱rɛ kä Jak Kɔk, ɛ kɛ ri̱ŋ dan di thokdɛ, ci wan cu go̱o̱r ɣöö ri̱ŋ mɔ bɛ ka̱n ɛ lat duundɛ kɛ ɣöö bɛ cam. Cu Jak Kɔrial cu jɛ cu pɛl, cu jɛ cu pɛl, jiök jɛ ji̱n la kuäär di̱i̱n diaal ɔ, mɛni mɔ, ci Jak Kɔk ŋot cɛ ri̱ŋ cɛ pɛl, mɛmɛn cɛ Jak Kɔk jiök diɛw jɛ jɔwdu nɔmɔ, diɛw jɛ kɔt tɔni, kiɛ puɔ̱ny nɔmɔ diɛw pɛrɛ ɛn tɛ kɛnɛ jɔwdu. Jɛn pɛlɛ kɛ ri̱ŋ pɛn thokdɛ, kɛ thokdɛ jɛn ti ri̱ŋ tëë thi̱nɛ. Mi cɛ ri̱ŋ pal pɛn ɔ, cu rin ɛ cua wak, kä cu wan cu ŋɔny ni jɛ, cu ri̱ŋ cu ka̱n. Jɛn cat mi dan banɛ dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, a bia tekɛ mal bi Kuoth bɛ ti kɛɛl kɛ yɛ. Diɛɛr kuan kä jiök kä kɛɛl. Bye bye, bye bye, bye bye.